Seguimos con más clases de guaraní. Escuchen y tomen nota. Ñande ñe'ẽ arhél ramo ñambyaivéta pe káva raity ha ñanemandu'áke ndajasapukái ramo jepe pe ja'éva ikatuha oporokutu rasy. Ñande ñe'ẽ arhél ramo ñambyaivéta pe káva raity ha ñanemandu'áke ndajasapukái ramo jepe pe ja'éva ikatuha oporokutu rasy. En efecto, hacer comentarios hirientes o agresivos, aunque no se suba la voz, solo sirve para echar más leña al fuego. ¿Tenés hambre? Nde vare'a, nde vare'a. Sí, yo tengo hambre. Héẽ, che chevare'a. No, yo no tengo hambre. Nahániri, che ndachevare'ái. ¿Tienes sed? Nde y'uhéi, nde y'uhéi. Sí tengo sed. Héẽ, che y'uhéi. Héẽ, che y'uhéi. No, no tengo sed. Nahániri, ndache'y'uhéi. Aguyjépe ndéve che avy'aiterei ambo'e haguére guarani. Jajohecha peve.